¿Qué tal, amigos? Felices fiestas a todos, a todas. Os mando un abrazo enorme, espero que lo estéis pasando bien. Una Navidad complicada. Y bueno, pues a ver si con el broche de oro que traemos para este año tan extraño, empezamos con un buen pie el que viene. Se trata de uno de los bailadores más importantes que tenemos en el flamenco actualmente, Alfonso Losa, gran amigo mío y un gran referente para todos y fuente de inspiración. Mi amigo Alfonso va a bailar esta noche por Soleá. La soleá es un palo muy complejo. Bueno, el flamenco, una vez preguntaron a una persona que sabía mucho cuál es el palo más difícil y contestaron, no me acuerdo bien quién fue, el que más te cueste, ¿no? Y es que es verdad, hay gente que no le cuesta tanto bailar por soleá y le cuesta mucho bailar por farruca, por tangos. Pero bueno, en sí la soleá, por todo lo que conlleva y todo lo que te demanda a nivel personal, es un palo donde se ve la grandeza del músico, del bailador, del tocador. Pues en su máxima expresión, ¿no? Atesora mucho la soleá para poder conocer a un artista. En este caso, Alfonso, siendo un bailador dotado de una técnica extraordinaria y de unos recursos tremendos, a mí lo que más me gusta es que con el tiempo ha conseguido hacer de su soleá lo que él siempre ha estado buscando, que es no caer en el efectismo, abrirse en canal al cante, bailarle al cante. Y que pase lo que tenga que pasar, lo que es arriesgar. ¿Qué pasa? Que esto, bueno, sale bien cuando se trata de, por supuesto, de artistas con este nivel, pero cuando sale muy bien es mágico. Es mágico, es cuando se toca el cielo con el flamenco, pero claro, hay que buscar el riesgo, la improvisación y no caer en el efectismo ni en los fuegos artificiales. El caso de Alfonso pudiéndolo hacer por su nivel técnico abrumador, de oído, etcétera, etcétera, hace todo lo contrario y deja que el orden de los factores sea de otra manera. Y en este caso sí altera el producto, por supuesto. Veis luego un despliegue espectacular, ¿no? De lo que son facultades. Pero lo más bonito para mí de lo que tiene Alfonso ahora mismo es cómo separa los silencios, cómo escucha el cante, cómo abre su corazón en canal. Y pues ahí es donde se ve mucho de lo que el artista flamenco, en este caso Alfonso, pues ha pasado y la solemnidad con la que lo ha llevado. Eso al final es la soleá. Espero que lo disfrutéis muchísimo. Sé que os va a gustar mucho y disfrutarlo, que tengáis una feliz salida de año y una entrada del 2021 completamente diferente a lo que ha sido la del 2020. Con el flamenco de la mano, vamos a hacer de este año que viene un año fantástico. Os dejo con mi amigo Alfonso, el fenómeno, y espero que lo disfrutéis desde Madrid para todos los lugares del mundo donde nos estéis viendo. Un beso muy fuerte, feliz año, felices fiestas. Penita mía en lo oh, oh, ah.
Thank you.
tierra, cose la tierra, se comerá mi dolor. ¡Dale! ¡Dale, Olejo! La tierra, cose la tierra, se comerá mi dolor. Y al pie de la almendra tú me hablas. Venga mi verita, que te venga mi verita, porque te quiero leer, compañera, y el sentido me lo quita, porque te quiero leer, compañera, y el sentido. Y la culpa ya mi padre, le echáis la culpa ya mi padre, allá que el que leí, eche la culpa de lo que le está pasando.
como sentir el sultán de lo que han hecho las moras, que han dejado la morería para cantarla a la novia. Ay, gitana, tú eres mora, mora de la morería. Ay, de la morería, Manola la puso el cura, Manola pa' toda la morería. Y a la calle me salí, y a toda la gente que pasaba le preguntaba por ti. Y a todo el mundo que pasaba le preguntaba por ti. A la iglesia y confiesa, la iglesia confiesa, que te quiten los muñecos que tienen en la cabeza. Que los muñecos te quiten que tienen en la cabeza. Te quiero, yo que te quiero, o pa' que la madre que te va. Yo soy como el arcón que pa' comer mata en el aire. Dale. Y ante la paloma blanca me siento cobarde. Tra la la la, tra la la la, tra la. La luna es una farola de una. Una calle de ley que alumbraba los caminos del pagazo de los gitanos, y que alumbraba los caminos del paso de los gitanos. Voy por el campo solo. Vaya a darle de comer que llora, pobre de mi madre.
colores vean, flores azules, negro y azabache, amapola y oro.